liligosa lezolimo. Ngumuntu ke ngoku ophethe amacebiso ukwandisa ulwazi kwabo abavelisayo obuza ke ngokohlobo lwe-trainings maxa wambi nokuresearcha amafama ukuze abe recognized okanye ke abe ne-access kwizinto ezininzi urhulumente akangawanceda ngazo. Kambe ke ngasemafama kuphela, since ke sesathetha ngo-rural development, kusho ukuthi ke nezinto ezingaphathi incakasana ukulima nokufuya. Apha i-Alfred Nzo, apha iBizana, iwards mina endisebenzayo ngisebenza iwards ezi-2, ward 22 no ward 29. Ndifike ngo-1993. Ndifika ke ndisuka ngasePort St Johns uqala kwami ukusebenza ndazofika apha ke. Iphethe izinto ezimbili. Iphethe into ethi kukhona ukukhumbula, iphinde futhi iphethe ukubhiyoza. Ukubhiyoza ke zi-celebrations ezibhekiselele kuloo nto eyazuzeka kwii-unions ezazilwela okuthile, ngokulula nje singathi i-rights zabasebenzi. Kwithuba lokukhumbula, ukukhumbula abo bantu bona ababhubha, abanye babo ngabo bona ke ukuzama into yoba izinto zokusebenza mazibe zi-right. So ke i-meaning ke isoloko ikhona eyokukhumbula into yoba besisuka phi, siphi ngoku, maze senze ntoni. Amafama andifumana ngokusebenzisa ke ngoku ubuchwepheshe osobaba khona bokuthetha ezifowunini. Amafama andifumana ndilapha eofisini, maxa wambi amafama andifumana ndisewadini phaya kuwo.